Үтүө киэһэнэн күндү радионы истээччилэр уонна күөх экраны көрөөччүлэр бүгүн муус устар 12 күнэ чаһыбытыгар 5 чааһы 15 мүнүүтэ ааста уонна эр хоһун түһүмэх үлэтин саҕалыыр. Бүгүн эһиэханан үлэлии олоробут Испирдэ Мырдьаханов уонна Эдуард Рудых. Режиссердар Ольга Степанова уонна Михаил Эверстов бұл сезон сааскы бұл сезона саҕаланара чугаһаата. Бұл саатын харайыга, сааланыга туох ханнык киһи тахсары, сааланы туунан сокуоҥҥа туох уларыы киирдэй. Биһиги студиябытыгар Росгвардия Саха сиринэ управлениетын начальнигын солбуйааччыта, сааҕа лицензияны көҥүлү биэрэр киин салайааччыта, полиция полковнига Василий Васильевич Соловьев уонна Байанай сурунаалы тэрийэн таһаарааччы Юрий Петрович Борисов кэлэн ыалдьыттыы олороллор. Үтүкээ боллун. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, биһиги аһаҕас эфир күрэлиибит. Телефоннарбыт 32 00 616, 32 11 616, туох эмэ ыйытыылаах буоллахытына эрийэн кэлэҥҥит. Онно таһана үлэстилээх буоллахытына эрийэн кэлэҥҥит биһиэхэ биэриибитигэр кыттыаххытын сөп. Ону таһынан өссө WhatsApp-таахпыт, WhatsApp-пыт нөмер аҕыс 9 6 14 428 8 18. Ира Васильевич, Владимир Васильевич, бу ааспыт 2018 сылга сэби сэбиргэли туттууга быһымайгы республикаҕа хайдаҕый ааспыт сылларга тэтиҥнээтэххэ балаһынньа тубуста дуу этэр төттөрүтүн мөлтөөтө. Бу биһиги республикабытыгар учуокка 106-тан тахха тыһынча араас көрүҥнээх сэп-сэбиргэл учуокка турар. Бу Росгвардия органнарыгар 2018 сыл түмүгүнэн уопсайа 16 саана эбит оттон холуобунай буруйун оҥоро таҕыста. Онтон төрдөн иккитэ бу учуокка турар сааннан оҥоһулуннулар. Онтон былырыыҥҥыны кытта тэҥнээн көрөр эбит буоллахха, былырыын эмиэ почти бачча курдук холуобунай буруй оҥору таххыбыта. Уонна сылга 18 холуобунай буруй уопсайа, онтон төрдөн аҕыһа бу учуокка турар сааннан оҥоһуллубута. Ити ааспыт сылга тэҥнээн көрөр эбит буоллахха. Ото бу сүрүн биричиинэтинэн буолар бастатан туран аргыны иһии, аргыйан баран түксэ буруй оҥоһуллар, холуобунай буруй. Уонна сааны илдьэ сылдьыы, харайыы кэһээһин буолар, быраабатын кэһээһин. Дьэ, мин Юрий Петрович ыйытыахпын баҕарабын. Дьэ, бу сааны Холобура, дьон наһаа элбэх саалаах буолар дии. Уонча ин саалаах буолар. Онон билин төһө сааны киһи харыйан эби. Ини коллекционердар им диэннэр бааллар дии. Владимир Васильевич. Бу сокуон быһыытынан саа хэп контроллуур сокуон баар. Федеральный закон об оружии диэн 105 нүмердээх. Бу сокуоҥҥа этиллэринэн биир киһиэхэ биэс доруоп саа көҥүллэнэр, гладкоствольнай. Ону таһынан биэс булдьаһа, нарезной саа. Ата уон булар. Уон буолла. Ону таһынан өссө икки травматическай тери туоҕа бэйэни көмүскэнэр саа. Ону таһынан өссө үрдүк кылаастаах спортсмен буоллаххына, ити ытыыга. Оччоҕуна эмиэ көҥүллэнэр. Ону таһынан. Булдьаһаҕа спортсмен буоллаххына биэс булдьаһа көҥүллэниэн сөп. Онтон доруоп сааҕа ити спортивнай үрдүк кылаастаах спортсмен буоллаххына биэскэ тиийэ көҥүллэниэн сөп. Бу сыала бэйэтэ хүрбэччэ сука буолан таҕыста. Да, онно бу байанай журналга ити туһунан Юрий Петрович эһиэхэ суруйуулар бааллар дуу, хайдах саалары дьоннор Аҕааччылар, туһуруйар дьоннор игин төһө Так, бастатан туран барыгытын бу кэлэн иһэр саас саас кэлбитинэн отто кус бастакы көҥөн кэлбитинэн диэххэ наада бүгүн улахан ааҥҥа кэлбиттэр ол кыдьык булар онон дьэ барыгытын та бу Саха сирин олохтоохторун кус сезону чугаһаабытынан эҕэрдэлиибит. Уонна бу байыаннай журналбыт бу үһүс нүөмэрэ таххыбыта. Урулуу сылдьар нүөмэр. Онон төрдүс нүөмэрбит оҕоһулла сылдьар. Онон байыаннай журналга хоруттарын атыылаһын диэн ыҥырамын. Оттон кырдьык бу биһиэхэ ааҕааччыларбыт элбэх боппуруостар киирээччилэр. Онно мин бүгүн манна эппиэттиир буолбакка ол ааҕааччыларбыт боппуруостарыгар Бу Владимир Васильевичка эмиэ боппуруостары биэттэлээри кэлэн олоробун. Оннук эмиэ боппуруос биэрим ааҕааччылар ааттарыттан. Атака журналбытыгар де саа туһунан сыалай арсенал диэн рубрикалаахпыт. Онно эмиэ саа туһунан элбэҕи таһаарабыт биһи арааһынай саалар тустарынан. Онон то холобура хаамай дьоннор ыйыталлара холобура механавар эмиэ боппуруос билин биэриэхпин баҕарабын туох диэн. Холобура ти кырдьаҕас киһи игин суох буоллаҕына игин туохтары аҕалара игин аҕалара эһэлэрэ суох буоллаҕына хаалара хаалан хаалар Ону хайтах гынан дьэ бу Хабель Хабелин сыаналаах буллаа дии. Ол иһин билигин холобура ол саа хайтах гынан бу дьонугар, кэргэнигэр, оҕолоругар хаалыан сөбүй диэн диэн ыйыталлар дьоннор, элбэх дьоннор. Холобура ол ол кимиэхэ хайтах балаһыанньалаахта хааларын ону ыйытыахпын баҕарам. Владимир Васильевич. Бу өлбүт киһиттэн хаалбыт саалар холобура учуокка турар саа буоллаҕына бу нэһилиэстибэ быһыытынан Бу кэргэнигэр эбэтэр оҕолоругар хайаан да хаалыахтаах диэн сөп. Ону бу бээлэригэр оформи гынар буоллахтарына, көһөрөр буоллахтарына, бу кэргэнэ эбэтэр оҕолоро или аймахтара хайаан даҕаны лицензия ылыахтаахтар. Маҕаһыынтан атыылаһар буол, или киһиттэн бэлэхтэтэр буол, эбэтэр буоллаҕына нэһилиэстибэ быһыытынан да кэллин, син биир бу сааны ылар киһи хайаан да лицензиялаах буолуохтаах. Лицензия ылар уонна бэйэтигэр оҥотторор уонна бэйэтигэр учуокка тураттар. Онтон ити олох Оҕото кыра оҕото кыра буоллаҕына оҕото кыра буоллаҕына холобура кэргэнин кэргэнэ бэйэтигэр оформикынан сөп, оҥотторун сөп, эбэтэр буола аймахтарыгар обычно оннук гыналлар, биһи оннук сүбэлиим. Холобура, бу чугас аймаххытын оҥотторуҥ, сааны хиэпэҕэ уктулар, турдун. Онтон бу оҕо аҕыйах сылынан холобура бу сокуонна сааһын туоллаҕына, оҕо бэйэтэ үөрэнэр, сааныларга диэн, сааны кутталлаах туттарга диэн уонна эмиэ араас докуменнары хомуйан лицензия ылар уонна бэйэтигэр оформик оҥотторуон сөп. Манна итиннэ сыһыаннаах ыйытыы киирбит бассаапка. Нотариуска дарственнай оҥотторон сааны уруугар оҕолорго биэрэри разрешительная система тоҕо ылымматый диэн ыйытыы биэрбит. Чахчы оннук дуй бу сөпкө ыйыталлар дуо? Итинник булуохтаах холобура ити нотариус оҥорбут буоллаҕына тугу дарственнай договор или бэлэхтиир договор оҥоһуллубут буоллаҕына биһиги инспектордарга хайаан да ылыныахтаахтар. Опять-таки бу киһи оҥотторор киһи лицензия ылыахтаах. Лицензията суох буоллаҕына онто көспөт киниэхэ кыайбатахтар. Как раз ити вопроска мен бу былырыын бэйэм хаабын күтүөппэр хайаабытым биэрбитим дарственнай быһыытынан Ону кини решение оҥотторбута бэйэтигэр мен буоллаҕына ол саабын ыламмын киниэхэ решение решениелаах була туох нотариус сиэрэммит сиэрэстиэммит оҥотторбуппун нотариуска тиийэн 2000 төлөөбүтэ төлөөппүт уонна ол хааны киниэхэ туттаран истэ кини уже решениела мин учуоттан устубутум эрэ ол хааны төрүт боростуойдук оҕоллор онон холобура ким эрэ оннук бэйэтин чугас дьону көрдүк кимиэхэ да хайы була комиссионный магазин тиэс буотах нотариуска тиийдигит даҕаны ылар киһи решениелаах буолар ол киһиэхэ учуоттан уһултаран баран биэрэн биһан туох уустуга суох. Ити туора тэрээһиннэргэ иҥин лотерея оонньотуллар диэн, саан иҥин оонньотуллар диэн. Онно эмиэ били сүүбүт киһи ыларыгар разрешениелаах буолана. Кини тугун ылар була сертификат сертификатын ылар. Быраап. Сааны тылаһарга быраап ылар. Онтон разрешениелаах була дьэ ол быраабын туһаныан сөп диэн була. Хайаан даҕаны лицензия ылыахтаах ол кэнтэн биирдэ. Олор ити булт күрэҕэр эмиэ биһиэхэ примерно бу ылыан сөптөөх ити сорохтор бэлэх биэрээччилэр дьэ бу үлэһиттэр булчуттар игин диэннэр оччо бастатан туран бу дьоннор бартын бэрэбиэркэлэтэллэр бу киһи сууттаммыт сууттамматах административнай эппиэтинэстээх уох холобура сааналарга быраабатыгар сөптөөһүөхтээхтэр ол кэнниттэн биирдэ бу киһиэхэ холобур биэрэллэр лицензия ылбытын кэнниттэн. Сааны атылыһар буллахына эн үөрэҕэ аһыктаахын дии хааны били кутталоох туттууга ол үөрэх төһө хайдах буолар хайдах ыытыллар? Бу үөрэх төлөбүрдээх дуу? Чааһынай ити тэрилтэлэр үөрэтэллэр. Бу куоракка 4-5 ити чааһынай үөрэтэр тэрилтэлэр бааллар. Бу лицензияларын үөрэтэр лицензияларын бу үөрэҕирии министерствота биэрэр кинилэргэ. Онтон биһиги инспектордарбыт бу дьоннор экзамен туттаралларыгар онно бараннар кытталлар. Холобур, бу киһи сааны чахчы туттар, туттубат диэн. Или үөрэҕин барбыт барбатах диэҥҥэ. Оны илии баттыыллар. Бу киһи холобура үөрэҕин ол барда 6 час. Мин билэрбин 6 час үөрэтэллэр. Холобура бу сааны сокуон эппиэтинэскэ үөрэтэллэр, холобура хайдах туттуохтааххын, быраабылатын үөрэтэллэр, саа хайдах харайылыахтааҕын, онтон бараннар ыттарыахтаахтар, хайаан даҕаны бу сааны куттал уһуктук туттар буолбут диэн. Ол кэнниттэн биирдэ илии баттааннар сибилиэстэ үөрэллэр. Бу сибилиэстибэни көрдөрдөҕүнэ биһиги бу киһиэхэ дьэ документарын кытта холбуу лицензия биэрэбит. Инде ханна интернетке интернет баабы ханаан аахпытым. Уон аҕыспын туолан барамын армия барамын автомат биэрбиттэрэ. Оннор буолуох танканы танканан да путун автоматна пунуттан дойдуар кэлбиппер хааныларгын даппана үөрэн дииллэр дииллэр. Тол хокон оннук сокон оннук ирдэбилэ ол. Кэтигитини хайакка ити эмиэ туох курдук ото бииретинэн уонна тозок өтө булт тугар этебен булт туох кинискетигер охот билет кегин холобура билигин таах туохта туга хох минимум бире хоголор минимум барбаккар бире олороллор ди ити эмиэ холобура бииреттинэн туохтаах охот минимум киириэхтээх ти ханныгын хэнте тойдехана уже булту барар киһи бу хаары хаа түгэр буоллун атын да түгэр барда херехтээх булуохтаах була хэтте холобура айылга айылга хайдыр холобура чоҕуна охот минимум киирдэҕинэ ити хааттан дэҥнэнии даҕа иэтэ диибин хэтте уонна уоссайынан холобура бу туох түгэр туһалаах буолуо ити ону бу итирдиктэр Омук хидри хүдэх кытанактык туталлар хетти холобура хастаран туттараллар эбит. Мен бир билер кихим ол күтүөтэ Германияга олороллор бу ол ол хаат ол ол ки саа тут это ход миним барары муде хастар тутту. Ханнык ол күл хомохунду тугуду италлар хетти. Онда бар хетти. Оны бихе боллана Учи простой бадык ход биле берилдәнләр, оны булу хакта холобура. Хевеске хана бара биле дигит холобура кемере рекомендация берер хетти. Онте ход ту хайыгын ход минимум туттыра. Оны бара сиям ход минимум кирехте хотура оччоҕуна уже кем булка уже белем дьоннор тахытлар булда. Били холобура лос колуну бүтерәттәгенә жол тугу кырды көрөмүтө болама хаалан лахтарна бир туох болот. Ход минимумга барта бар хетти холобура кайттах туох турун кайттах ытарын кайттах хаана туттарын. Уга уга хэрахтах боларын. Бу манна бу эме кепсети видитнен ити кидде дораболору мин сабын белехтәри гына бун бараппар кени лицензиятын ылла онна туох нады болар ике хөргер дебит. Ити көһөрүгөр холобура бу курдук нотариус нөңү барыян сөп эбетер боллагана бу саалаах киһи бээтэ холобура бар уонна биэрэр киһи тэмиэ бар лицензиялаах очеккен сиэтиспитинэн бу сааларын туппутунан лицензияны туппутунан Росгвардия органына тиедилер бу көңүллүүр органа уонна этеллер бу мин саабын бу киһи оформи кынабын диэн. Та белэхтиибин диир боллагана белэхтиир туһунан договор наада болар. Онто просто бу киһиэхэ көһөрүөхпүн баҕарабын аймах бар диэтааны ыланнар ол лицензия кэннигэр толороллор, инспектордер бэчэт туроллор, уонна бу киһаатыгар көһөрөллөр, нарттан учеттун усталлар бүттэ. Боростой бугай. Төрө боростой өтө. Чоҕуна кыдык нотариус да оҕоллар, нотариус курдук кетинче төлөй хунада. Очо билим бу тиидэх кем хептин курдук тиидэхэн туохта качыта оҕорук хөбөт. Онтон дигинен бу Росгвардия органы разрешила кедем бытты де. Мелже хагас булла келен кахан багар итин лайык хөп. Кахан багарда итин лайык хөп, холобура билеген Қандык барды бу интернет өтигер кирдиң донна туох бар барта бар. Аны лохан очараттах булат. Билин хайда. Сезон бу сезон агана хин очараттанар онна билген биеттер бу коракка кихел бәбитне бәстән субботага ме принимает. Аспыкка субботага хүччеби кихини принимает деп тип. Ата ите бул сезон хагалын энне жон үксүн дигер кайын дигер кыгын деген кайка бул бат ите ха ха нин эддеттен теринен эддетте атлар атларан. Онно мен аксын деген оттар бу. Кимде бу бар? Кимде бу кимде бу? Онно. Аны тугай тардын холобура ти хас жонно биле хасты да халакта. Жоно барта суроктор тостуһунан болар ди. Ол ихин холобура сүбэ курдук этиэмите халагытын барта бир бир премияга решение это оторухна да ухатытын хетти холобура. Оннотон итаргна ити биремете хан каллагана просрочил булан страва те страва те болар. Сөп жана ити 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 токтопот онтон салгы үлебитин ытыхпыт бийини ките билги болду. Күнді сәчілімет онда көрөчілер бет әр қуын ағас эфиригер сааланы саға лицензия көңіл туынан кепсет олар бұд. Бияқа истәчілер бет әриеллер. Здорово. Алло, здорово. Истебет. Ага, бу Якутскайтан риддим. Тугу вопрос берәр бинте. Бу саны туттарам барам биле. Возмещение куды хатчы көрүләчи диор. Оннук бадду. Бен тиен, бен тиен туттарагым ди. Ага, бен тиен туттардак мына. Ту хас временным төлүлләри туттар бутым ганеттен онна хас сумманы возмещайдылары. Ден вопроска. Сөп ики сейтин Ики сейтин лык тохоридук. Истебет. Алло. Алло, истебет. Здорово, здорово. Төкәнә. Бугорнайта Христофорова дентийтим. Мен оңонорум элбитекки хыл буолла. Манна баллаан икки хаалаагата. О саатын баллааҕына милиция кэлэн илдьэ барбыта. Аны ол холобара бээҕэр иҥин хаалларынар буоллаххына үөрэнээҕин сааны хайдах ытарга диэн. Мин балай хэттуон икки хаастаамаахын оны хайдах ол үөрэнэ кириэхпиний сааны хайдах туттарга диэн. Ону бээбэр хаалларан бараммын холобур кэнники кимиэҕэммит бэлэхтаарыгыммытым. Ол хаамугурдук милиция бидегин да сытар. Аны ол каян ол ылбакка хаджабын. Оты итигирдик милициялар сааны келеннер ылан барыяктаахтар да диэн итааргым. Хап, өйдөнөр. Сөп. Себир итин лавта. Итибе кирем аны WhatsApp кеме итибе өтө. Истебит. Алло. Истебит. Здорово. Здорово. Төкәнә. Үтүөгэнэ. Ити хас да сыл докумену суох ыппыт сааны охот маҕаһыҥҥа туттарыахха сөп да. Документы олохсуппут. Сөп, эденна аха. Там хоридока ди. Бастыгы бастыгы итиге. Сааны туттары бэйэн иден Үтүө күннэн бу вопрос кырдьык актуальный вопрос. Бу 2004 сылга Сахалин постоянно тугун правительствотын ураға таққан турар. Бу көңүлү хуақса қарайылы боллағына қачыға тутуаққа диэн. Оны билиңи туругунан бу булжаха туттаралар боллағына сумматагыс тыгынча бир хага, онтон дору алта тыгынча диэн. Оны батурун туттарар боллақтарына бир суката 15 хокковайга диэн. Бу манна правительство хылая каччы көрө турар. 2004 сылтан хагалаан опсая хүрбе 5 миллион таққа туттар төлөтүнө дьоннорго. Үс тыһынча тақса бу көңүлө хуаха туттарылды бута. 205 тыһынча тақса устука батурган. Себеп онтон бу кэнни кемге ити 2 тыһынча уһатталлаакка өссө эби ураагыллыбыта бу дьоҥҥо көңүллээх кынан баран эрге урбаһааны туттарыахтарын сөптен. Оннук ураак тахаатан кытта дьон боҕо кэлэннэр туттаран киирэн барбыттара. Хачы тиибэ буолбута бу урааҕы тохтоттулар. Бу ааспыт сылга бу көңүлэ хуҕара сааны туттарга диэн пока ол үлэлии турар. Оны бу быйылгы сылга 4,5 миллион көрүллүбүтэ, оны ааспыт иэстэрин бу төлөтүлэр быһылаах. Правительство төлүр бу республика киэнэ. Биһиги бу ис дьыала органнара, уонна Росгвардия органнара материал хомуйаннар ыыталлар. Оны боллаана бу правительстволар көрөн бараннар бу киһи счетугар хаччы баргаллар. Оны тугун суругын уһаан тэнийэн бу хорохтор булырынларын кыайан ылбакка дьылар хаччы тиийбэт буолан. Сөп, дьэ бу кеси итиги пуланы бу Икки сала. Берибит бастыгар чер бутунан мен асна хабыппыт. Дьэ бу практика тыгар хайда айда. Бу манна Христофорова каян дагана бу горнай биһиги инспектордар битекеле жаннада мин инспектордар бер поручение бериягам багат жарыктан Оны шуйдык баһаран бириктәтләр. Холора ол бәте хәттоннак кырдык кеһи өрнере гархан булган иде. Оны кадды бәте урфуын мөкәнән. Очо бу Христофорова уже бәте наследница курдук кине бәте баһаран сө. Бу ол бар беребин аймак бар беребин жетагана ана радионы лицензия бу тан бу жоңга форма кене кое бәте. Онто оны кыматактарын баһарсык бут. Отон били карая быраба хуак тен уллахтара дикини. Быраба. Бу сокон быһытынан конкретно хуруллайдар өллө даганы незамедлительно ден хуруллайдар. Саатыллыктак тояка бу незаконно борокка баран калдын сөптен. Кимер ылан кәһин сөп. Олен болла оны бир сыл бериллер бу жонноргор аймактарыгар бәйлергер наследство конторунар бу саалын оформи каталаргар. Эм бар була. Бир сыл егер кайта барар оостуктур хем була. Оны оны достаточно сөптөк биреме бериллер. Ол кенттен же бийде уже токтан сөп. Ачана бу кине билген Росгвардия бу горнайдагы тугар отделение Отделение тиен нада. Так, үһүс вопрос була бу документ хуаксааны магыгын туттары коюпту ден. Документ хуаксааны магыгытар ылбаттар. Баттар. Кинер документ документ сааны ыланнар уведомление ламаны туттарына тыллар доннор. Ото документ хуаксааны магыгын ылбат кайдакта. Бу туокка туттарын сөп, каччыга туттарын сөп колугра. Бу документ хуаксааны туттар бу ки туоктаганы колуунай да административный запятнеска тардылбат. Бу хата канна даганы колуна дела кыттыбатак боллагана учокко урузка дива боллагана бу ки туокта пятнеска тардылбат. Сөп, нere манна басап кыйтылар баллар. Ол курдук бу гладкостволу жахаджибытын 5 сылтан орто дир. Нарез ылыхпын нада, но ол нарезка эби өренехпин нада дүжені итар. Ох, өрнен ата ох, салак ке бу икистен өрнере Иденеллибет. Антон, бу нарехил бытын бир сылыны хигер кене эти административный правонарушение нордоғына детинне туаққа чақтыр баллар идене итар би. Сокоңу уруларынан икки административный петнес боллагына бу салак ке саата билденер бу көңүлләре аннулирование бараллар. Ол кенеттен бу административный петна аспытын кенеттен бир сыл болан баран бу кейкистен документ комуен саатынлын сөптен. Икки петнес. Төптөрүлөр ди. Икки административный действующий петнес. Онтон бир боллагына оны туактагына бу ки протоколланар ыстырабын төлүр, онна дальше саатын иджаджен сөптен. Мен сразу итимре холбора эти браконьердер, браконьерской уголовное дело терлютен кенне хаатагын быдьанар батта. Онтон холбора төрүт вообще онны эме быдьаны хеп тухту холбора саата киниттен. Холбора тугар туактен. Бу ки сутамытын кенттен саата билденер, аннулирденер бу туактара разрешениялар эгеннере. Онтон туактен погашение или снятие судимости дем. Холобура бу кыра оҕус көрүҥнээх буруй оҥорон баран эппиэтинэһэ ааспытын кэнниттэн үс сыл буолан баран сааны ылыан сөп бу киһи сөп. Онтон Ол саатын ылар да атын. Атын хаан ылар. Атын сааны или тон ол саатын Уже барар буолла. Уже барар буоллаҕа дии. Онтон оттоҕус ыараханнаах буруй оҥордоҕуна 8 сыл буолан бар. Или ыарахан буруй оҥордо. Онтон олох олус ыарахан буруй оҥорбут киһи буоллаҕына уже 10 сыл буолан баран биирдэ сааны ылыан сөп диэн. Олорон таххан баран. Итиннэ сыһыаннаах маннык биир ыйытыы бар. Алимент иһигэр условнайынан суут быһаарыыла сылдьыбыта. Сааҕа лицензия оҥотторуохпун сөп диэн ыйытар. Условнайын срога ааспыт буоллаҕына, условно кэнниттэн биир сыл. Холобур, чэпчэки көрүҥнээх буоллаҕа дии. Оччо биир сыл ааспытын кэнниттэн бу киһи документ хомуйа саалыан сөп. Уонна маны ыйытарным. Холобур, ити эдэр ыччаттарбыт игин хахалар хаха уолаттара оттон кыра да бараһаны буруй оҕолоно хаайыга түбэһэллэр дии. Ол кэнниттэн хаайыттан тахан бараннар кинилэр хаалар Хааллыктарын. төһө төһө бириэмэнэн ылыахтара сөбүй? Бу уровня этэн аһардым орто көрүҥнээх буруй буоллаҕына 5 сылтан 8 сылгылыы суруогуттан көрөллөр. Судьумаһа уһуллар. Утамата курдук ааҕыллар буоллаҕа дии сокуон быһыытынан. Онтон ыарахан көрүҥнээх буруй буолла уонча сыл буолан баран бу киһи сааныллыан сөп диэн. Ону ти биир туох баар уларыйыы киирбитэ 2014 сыллаахха. Ону ти син наһаа да элбэх буолбатар иһин аҕыйах оҕус киһи онно хабыллыбыттара. Олус ыарахан буруйу эбэтэр ыарахан буруйу сааны туттан оҥорбут киһини өлбүт ыппыт буоллахтарына бу дьоннор үйэлэрин тухары сааланар бырааптара быһаллар. Биир истээччилэрбит кыттыгаллар. Алло. Алло, истэбит. Алло, здорово. Здорово. Вопрос бинаргына бу. Бу 105 сыллаата 105 ыстатыйан бастакы чааны уттаммыт кэбилиин ылар кыахтаахту. Саа. Сүүс хаһыс? А оны 105 бастакы статья. Оны билин иккис ыйтыын ылыаххайын дуо? Алло. Алло, здороволор, мин Василий Васильевичтан вопростаахпын. Мин куоракка көһөн киирбитим хэп, ону сам прописка улуустааҕы онно сылдьар, хаалбыта сейфаҕа. Ону манна дьиэ арендалыын, ону саабын манна киллэриэхпин хэп дуу, хуохтуу киллэр булахтына. Нарезной, да? Хоух, горка. Здоров. Ага. Здоров. Өссө биир ыйтыын ылых. Үтүө күнүнэн. Здорово. Уйбан Турантаев. Санааларбын итим эрэ. Дере. Ити сааларгы сүүрбэччэ саа буоллаҕына, биэс уоллаах буоллахпына бу дьиэм иһигэр 100 саалаах буолабын. Хүрэ, хүрэ, сэрии эбэ диэтэ. Бу кыаты кыччатыха баар этэ. Итини бастакыта. Иккиһинэн, ханна бара балаһыанньаларга сааны сүгэһитэр ыччаттаргыт кустуу тахсан баран бытыы кыын да тоҕо тыалаан туох да алааска ханна онно манна киһи сылдьыбат гына абырхал абырхал буола сатар этте. Ити төрүт бэрээдэктиэхэ наада. Ити бэрээдэктэммэтэ сыл аайы силлэр да биир диэки бэрээдэктэммэт. Ол биир чыккыбай ытаарылар ыала тахсаннар арыгылааһын уйа тоҥостоон биттилэр. Бу сири дойдуну барытын. Үсүһүнэн, ханна бара балаһыанньаларга мен ханыахпынан нарезной сааны бобуохха баар этэ. Бу нарезной саа диэн туох да дьаһай сэрии сэрии эрэ буола бойобуой туохта төрүт көрөн кадровай булчуттарга биэриэххэ баар этэ. Иһэн аат. Дьэрэ бу өссө биир ыйтыын ылабыт. Алло. Алло. А, истэбит? А, мин туох диэн боппуруоска этии таарыгынным. Төһөллөҕүнэ саатын тутан ылабыт диэтигит дии. Онно буоллаҕына ыйытаарыбын ити киһи буоллаҕына иһин хаччыга атлаһар буолла. Ону туталан баран туох эмэ компенсация көрөллөр дуу, таах просто булдьаалаат дуу. Сөп. Дьэ, бастакы ыйытыы дьэ бу сүүрбэччэ сыл Лаҕата. 105 сыллааҕыта 105 ыстатыйа бастакы. Бастакы статьятын 105 диэт. 105 бастакы статьятынан диэтин дутуох диэн. Үтүө күннэн. Бу 105 статья киһини өлөрүү диэн буола бастакы чааһа. Оттон бу саана эбит оттон өлөрбүт эрэ киһи сааны ылар туга Быһыллар. үйэтин тухары быһыллар. Киһини ыппыт, хайаабыт с применением оружия диэнэр. Онтон бу бастакы чааһа буоллаҕына, оттон мен бар суруга ааспыт буоллаҕына ылыан сөп. Бу Росгвардия уонна органнара кэлэҥҥин докумеҥҥин биэриэххин наада, ону ити урукку базаннан иҥин көрөннөр ону бэрэбиэркэлиэхтэрэ чахчы бу бастакы чааһа буоллаҕына ылыан сөп. Хэп, онтон бу улуустан көһөн кэллим диир. Куоракка. Улуустан көһөн Дьиэ кэлбит куортамныыр. Дьиэ куортамныыр. Саата учуокка оройуоҥҥа турар. Итинник түбэлтэлэр элбэхтэр биһиэхэ. Ону бу куорат Росгвардия органнара кэлэҥин бу саам манна хронист бириэмэнэ хронист буолар диэн харайабын диэн этиэххин наада. Оччоҕуна бу манна контроллууларын курдук. Онно сааҕын аҕалаҥын сейпэҕэ Аҕалыан сөп оччоҕуна. Аҕалыан сөп сейпэлээх булуохтаах хайаан. Аа, сейпэлээх. Онно маннааҕы улууска этэр дуу, эбэтэр маннааҕы Улууска Росгвардия? дэтиэн наада уонна манна Манна кэлэн эмиэ эмиэ. Онно ити заявлениеҕа конкретно оһоруллаа дьэр холобура фактическое место проживания А, фактическое регистрация. Место регистрации дьэ. Так, Сөп уонна дьэн бу- Иван Лаврентьевич эппитэ дьэ Иван бу Лаврентьевич олус боппуруоһа. олус элбэх саа буолан тахсар эбиттин. Олор дьэ 5 уоллаах оҕом 100 саа буолар бүгүн хэрии эрэ кырдык диэн Это бу сокуоҥа этэн аһарбытым курдук биир киһиэхэ 5 доруоп саа, биир киһиэхэ 5 булдьаһа көҥүллэнэртэн сокуоҥа оннук суруллар дьэр, онтон бу дьон бэйэтиттэн тутулуктаах буолар, төһө саанылаллара. Ону биһи хайда кыахпыт суох, дьон биһиэхэ кэллэр даҕаны биһи бу тугар сөп түбэһиннэримит биэрэбит. Билигин кылгас реклама кэнтэн кэпсэтиитин салгыахпыт. Дьара күндү доҕоттор, биһиги бириибитин салгыы ыытабыт, манна ыйытыы бөҕөтө киирэр. Ватсапка даҕаны киирэр, телефонун бас манна телефонун выходи. Алло. Онно онно маарыҥа ыйытыылар кимиэхэтери хоруйдаабакка сылдьабыт. Төрүтүн хойдубут да харабы. Блин, бу икки ыйытыы кэтэһэн турар, ини истэн бараммыт онно хоруйдуохпут. Үтүө киэһэнэн. Алло, истэбит. Алло, үтүө киэһэнэн. Истэбит, биэрэ оҕус. Мен маннык вопрос берээри гынабын ити аҕам хаатын аҕам оҕонньор миэхэ хаатын бэлэхтээбитэ. Уонна ытаан успейдаан ол туох иһин дарственный оҥорботохпут оҕонньор өлбүтэ ону ытаан докумуоннуохпут өбүй. А так ийэм эмээхсин баар. Ата эн бэйэн са хайыр быраптаахын да тугун разрешение. Разрешение иннэ. Ага, бэҕэр. Бэйэбэ хуоплоо мин пока ну хайаабакка айдыбын. Сөбө сибилити онно бу маарыҥа ыйытыыларга хоруйду. Алло, алло, здравствуйте. Үтүө киэһэнэн. Алло, мин вопроһум маннык. Мен разрешение лаах саабын разрешение лаах аймахпар атылаары гынабын, ону манна эбэһээтиннэ договоргун нотариустаан аҕал дииллэр. Оннук сыыһа буоллаҕа дии. Сөп, өйдөннө аа. Дэ, оттон марын бу жакчы бу Уйбаан Лаврентьевич ыйытыы кэлими тохтон хаалбыппыт те. Манна Эти бултуу тахсамааргылыылар дии. Төһө хайда бохсоллору? Эти бултуу хирге мен маннык диэн истибитим. Инспектордар, булт инспектордара дьэ бу бултуу хирге кэлэн баран итирик туруктаах дьонно булуктарына дьэ манна Сааларын табыллыбат ту хайдах ту диэн. Итирик киһи хааланы уохта. Бу хайдах? Итирик киһи хайдах та сааны тута сылдьар бырааба суох ити административнай эппиэтинэскэ хурулла сылдьар саата бу киһи итирик туруктаах ырыттаҕына онто дакаастаннаҕына саата суут нөҥүө былдьанан конфискацияланыан сөп диэн. Хас да случайдар бааллар дэннэккэ. Антолина постудиямын хааман диэх. Аҕыһы этеман диэх надо. Урукку өттүгэр туохха илэрэ аһылгаллы оннук эппиэтинэс олох уох этэ административный кодекс. Онто бу илэрэ аһыл ону киллэрбиттэрэ эппиэтинэһэ улахан этитебин бу ки биир сылга бултур бара быһыллын сөп саата конфискацияға баран сөп диэн. Ону ти Иван Алексеевич олох хөпкетте холобура бу кутаккан баран бэрэректээх булуохха наада. Ыһыты хаһыты сыалына дьыбакка тон спокойно айылҕаан харыстаан бултуур курдук бултуохха сөп дьэ. Уонна те бу булдьаһааны бобуохха наада диэн этэр биһиэхэ то бу республикаҕа этэтэн аһарбытын курдук 161 тахха тыһыынча саа onun таһынан өссө где-то отуттан тахха тыһыынча булдьаһаа баар. Бу урут буоллаҕына тэһэбэскэ өһү саҕана чахчы каадары булчуттарга баар этэ. Онтон билигин сокуон бу таккыбытын кэнниттэн бу дьоннорго барыларыгар документнere баар буоллаҕына бээлэр ирдэбилгэ хөп түбэһэр буоллахтарына булчудааны биһи акаасты бырааппыт суох сокуон оҥоруллайдар. Уонна бу биир вопрос Саатын тутан билим компенсация төлөнөр дууһук холобура барбык барбык киһи саатын тутан лахтырына диэн. Итинне потом бу манна улаханы баһаран бириэхэ дьон бөө итерди. Бу өлбүт киһи саатын участковой или биһи сотрудниктар бу хайаан даҕаны ылыахтаахтар диэн бириэмэни биир сылга диэн болдьохтоон. Бу болдьох иһигэр бу аймактара чугас аймактара сааларын бээлэригэр оҥоттороллор дуу или атыылыыллар дуу дьоҥҥо биэрэллэр дуу ону хайаан да баһарылыныахтаахтар диэн. Биир сыл иһигэр. Биир сыл иһигэр диэн. Онтон ол даҕаны ааспыт буоллаҕына, саалара баар буоллаҕына, тон хайаан даҕаны бу ис дьыала органнарыгар эбэтэр биһиги сотрудниктар эбэтэр тиэннэр оройуоҥҥа баар буоллахтарына, онно хайаан да обратиться гыныахтарын наада. Сөп. Аны бу аҕам саата хаалбыта документ бэлэх оҥорботоҕо диэн ийэм тыыннаах. Ну, ийэтэ Мен аабар холобура бу ис биһиги органнарбыт кэлэннэр уолун кытта илдьэ кэлэннэр бу уолбар бэлэхтээри гынабын диэн уола документ хомуйан наада уонна лицензияланаада сааталарга. Оччоҕуна киниэхэ оҥоруохха сөп диэн. Бу манна эһиги органнаргыт быһаарыылаллар дөө эбэтэр ити суут нөҥүө быһаарыы ылыллыыта барар. Манна бу бэлэх хаалбатах буолуона суут нөҥө кинилэр хайдах быһааттарыктын наада. Бу именно наследство курдук хаалбыт диэн докуменнаах буолуон наада саалара. Уонна бу саабын аймахпар биэрээри гынабын, ону ол докуменна хал дииллэр диэн. Ону эһиги бээҕит сааҕыт буоллаҕына уонна бу биэрэр киһигини кытта бииргэ тутуспутунан сааҕытын дьэ докумеҥҥыт илдьэ тиийэн тиийдэххитинэ инспектор аккаастыыр бырааба суох. Росгвардия тиийэн Росгвардия органнара. Манна биһи бассааппытыгар ыйытыы бөҕө киирэр. Дьэрэ. Телепендер ылыахача. Алло. Алло, истэбит. Дэрик кис. Алло. Так, түмүктачы ыйтан кэбиһимэрэ. Алло. Ага, истэбит. Здорово. Здорово. Бу бүлүүттэн хоннукоп күн тиийдим. Мин маннык ыйытыылаахпыт. Мин, алло. Истэбит, истэбит. Мин бу холобур икки хаалаахпын докуменнаах. Аха, онтугайым ол сыллара тус-туһунан туга разрешение. Ону биир сылынан көһөрүөххэ сөптө барытын. Хаста даҕаны биир холобур ааспат курдук. Сылдьыбат гына. Төттөрү таары сылдьыбат курдук диэн. Сөп. Өссө биир ылабыт. Алло, здравствуйте. Истэбит. Мин Улаана баттахпын сылга добровольно саа туттарбытым. Тым хаччытар дери түһэлетти. Хантан хай Докуменна хаата ду докумена хуоҕатыт. Батта докумена толоруллубута. Хуох саата докумена хуох саата ду эбэтэр докуменнаах саата ду. Докумена Докумена хуоҕат этэ. Туттарбыта. Сөп. Тибу аха Так, Бүлүү Кондаков икки хаалаахпын араас суруктаахтар диэтэ. Отон бу маннык случайдар элбэхтэр. Ону дьигинэн то быраабыла быһыытынан суруга бүттэҕинэ эрэ бэриллиэхтээх. Суруга бүттэҕинэ быйыл биири уһатта, кэлэр сылга суруга бүттэҕинэ иккиһин уһатта. Онтон биһиэхэ ити бланкалар бу суругар тиийбэттэр. Ол иһин ити мээнэ хайыһа таабаппыт. А так сороҕор ыраах олорор дьоннорго биһи утары барабыт, суругун көннөрөн биэрэллэр. Биир суругунан биэрэллэр. Оччо били 5 сыл буола-буола хас таһаатын кэлэн уһаталлар. Уонна бу этте Аллахха добровольно саа туттарбытым да хаччыта түһэрик диэтэ. Хаччыны тэтэн аһарбытым курдук Саха сирин правительствота төлүүр. Биһиги бу материалларын кинилэргэ ыытан кээһэбит. Эһиги хайаан даҕаны бу оройуоҥҥа олорор буоллаххытына эбэтэр куоракка буоллаҕына ис бу биһиги органна Росгвардия органнарыгар тиэҥит заявление биэрэн кээһэҥ мин ааппар. Ону биһи буллаттарыахпыт ханна тиийбитий бу материал уонна төлөнөр кыахтаах тоһуохту диэн. Быйылгыга. Хайаан да хачыта кэлиэхтээх. Ойутаан да буоллар. Хаха дьоно хүрдээх уустар эти хауалаттара көрөөн ти приклад деген туох оҥороллор. Онон холура ти бу көҥүлүнэн да хуохту диэн приклад оҥоруута хетти холура. Холура киирэ булла Бэйэҥ оһуу. Вот эти даже ыраах барбакка интернет нөҥө эти түүнүн ыыталлар диэти прикладтар уларталлар. Ону биһи туохтаҕына диэммит холор бопсуаппыт тоҕо дьака самай сүрүнэ диэн бу саа улахан механизм основной механизмнар уларыйыахтаахтар. Уоһа затвордара эти ытар туохтара. Онтон приклада альданнаах олорулар те көп боллаҕа. Ону туохтан туга көҥүлэнэр. Мана бассаапка маннык ыйытыы бар. Ол оҕо хас сааһыттан сааны докумуонан суруйтарыахха сөбүй, саабын олга хайда көһөрөбүн диэн. Бу уолаттар оттон булка хас сааһыттан дьэһэ дьэбит. Кырар дәхтэритте олой дьэһэ дьэбит диэн бэйэтин кытта дьэһэр дьэбит. Оннук Сокуон туох диири? Сокуоҥҥа уонаҕа сааһа диэн. Олор биһи дьоннор бут быһаха херигер бу бултуур ин дойду диэн оту биһи саха хери бултууллар була олор. Онон Ил Түмэнни депутаттар бут этинне туруссаннар холобура 16-ларыттан хааны дьаһалларын курдугуна олора аҕалар аҕалар оҕолорун дьаһалларын 16-ларта ураттаралларын курдугуна онну копуҥа киллэтириэхтэрин наада диибин. Онуттан бу түгэннэн туһанан этиэхпин наада холобура элбэх баҕайы билэбит үчүгэй баһаалар туттарыллаллар эттиэхтэн утилизация бараллар. Ол быһыгар төрүт былыргы төрүт туохтар раритет раритет саалар бааллар. Онон холобура биһи баҕабыт диэн бу хотору бу Петр Алексеев бар эти охот общество диэтэ тутуллан иннен сыалай охот дворец буолуохта онно булт музейа аһыллыахта. Ол онно холобура биһи баҕабыт диэн халалар үчүгэй хаалар онно отон былыргы хаалар онно хайтара хаалларан ол музейга туттарар киһи бэп буолута диэмин оны хайтах оҕоруохха үһү диэн. Холобура бу саана туттарар уонна ити туттардахтарына харайар сир ирдэбилгэ сөп түһэр буолуохтаах диэн сөп. Сигнализациялаах буолуохтаах, ону таһынан бу туһунан олох күүстээх ирдэбил буолар. Оттон музейга били хааны били ыппаккынан оҥороллор дии, оннук Оннук гыныахха сөп. Холобура ити ытар сааны туттардахтарына ирдэбилэ уже улаата атын буолан хаалар. Онтон олох быһа экспертиза быһааран холор бу саа ытар кыаҕа суох уларыйыыта хайдах даҕаны кыайан туохтаммат. Били уоһун иһин үүттүллэр ойоҕоһунан казённигин уоһун иилээн иҥиннээн бу ытар тугун бааты механизмын ылан кээһэн иҥиннээн оннук буоллаҕына тон менавар көҥүлэниэн сөп. Муляж болар буллаани. Муляж курдук буолар. Тоққа музейга турун сөп. Оттон уонна өссө этэ гынан ити холобура туттарыллар хаалар кэдиги хороо чуй байлар диһет. Ону холобура кайтара гынан бу маны комиссия көрөн комиссионный маһыҥа гытар киһин төһөлө тухалаах булар диибин этте. Холобура почти хаҥа хаалар туохха бараалалар ди утилизация бараалар. Онон оннук туохха хокуоҥа киллэттерен оннук кыаллара буоллар усанан дьоннор туттар бу саалларын холобура маҕаһыын тиэрэ сатыыллар булар эмиэ икки өттүттэн тухалаах була кеме кемера ол тепиге хына хаалыйты уонна бу хары ха туохха барыһуга буолла. Куттал суох булуутугар эппиэттиир буллаана. Барыта Тыһыынчаннан саа сылга хас эмэ тыһыынчаһа бу сахайыттан баран утилизацияҕа баран Хабаровскайга тиэннэр. Алдьатан хайаан переплавка бараллар. Сөп, манна сөбириитии бар бу мин саабынан кэргэним бултуун сөп деген кини разрешениелаах, туох бар докумена барта бар дьэ. Уох олох категорически бобуллар. Булдьаһа буола уолуна эппиэтинэскэ кытта тардыллыахтарын сөп, онтон бу доруобуйа буола административнай эппиэтинэс иккиэннэригэр тардыллар. Ох саанан бултааһын ҥэ холоро билим Госдумаҕа туох көрө сылдьаллар Сокуон. Тойбут хайтах булу яһаныгар хагайрыр. Ата усенан Россия киирдэҕинэ үчүгэй буолду тэмэ ханар холоро кыылларбытыгар шанс биэрди. Оҕонон булта. Холор бу вот булдьаһааттан иҥин аккаастананнар оннугунан бултур болохтарына конечно Онно клубтар бааллар андаан дойдуга хетте оҕонон бултааһын. Холоро оннук киири кыйа киири хаппыл. Сөп дьоро күндүс тээчилер манна ити бөҕө киирде бассаабынан манна Василий Васильевич бу итилери бартын биһиэхэ биэрэрин диэтэ. Бу телефоннаргыта тус хоруйдары ыытыахтара. Тэбилигин 6 час кэнтэн радио көрсүөхпүт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ.